ya dai ni, mali zinghka, nhtoi kaja, yawng wa hkum ra, Karai jaw ya, shi hpe shakawn, shi hpe kungdawn, kabu awlaw nga ga law. Ya ngai jan maran seng tim, hkumhkrang gaw din din, yu yang zim zim, rai tim zim n mai, chyeju hkalun na tai, chye ai hte mi shakawk na ai ni yawng na hpawk, dai ni, du sa shawa yawng, jingbau dum let nawng, Karai hpe laksan shakawn, wunli lu chyeju hpring, anhte sara Rev. Doctor Chyum San Awng hpe kabu gara shakawn shagrau hkap kau hkalum ga ai law. Lai wa sai 2013 August la, Indiana mungdaw ginra, IKBC ngu ai mi nga, Karai chyeju chyinghka hpaw, sara hte jan sara numban mai, kasha yan hte rau Karai magam gun hpai na du shang, IKBC hpung sara tai, KBC USA ningtau mungdu lit gun hpai, aput angun hpa mi n nga, law la ai magam bungli n lata, mungdat shagu mani shingdi, hpung hkaw dat yang Eva re di, aten man ai kadai n dep, yawng aten man na matu tsun shatek, yawng mung hkrai nan madat la, nawku ten du malap la, matsing ai gaw sara a lahtan, kawa ni hpe jak sanat ngau hkum gap nga, kanu num ni hpe mung tsun shadum ya, tsun ai ten gaw yawng hkap la, nta du yang malap la. Uba lam ni mung grai law, myit ru shoi hpa mung n taw, Karai hta n-gun shajak, wenyi makam hta gaw gap, ji wa makam hpungda dep hkra shakut lai wa sai law. Ya lai wa sai 2016 ning February shata 7 ya, Mandalay KBC hpaw hpang ai 25 ning hpring Jubilee hta, chyeju shakawn hpawng mi nga, Karai man hpung masha man, sari lu hpung up aya dang la, Karai chyeju san san nan rai, Mandalay hpung shawa yawng mung du, IKBC hpung masha yawng mung kabu let, shakawn shagrau ga ai law. Hpung up aya hta tsap, Karai magam hta kap, tinggyeng myit hpe rap, myu sha matu tsap, tsawm la ai sara numban mai hte rau, Karai magam hta Hkristu hpyan ma kaja tai, baw hpraw wa run ten du hkra, gun hpai daw jau sa wa lu u ga law.